abanyakibi urumva umugabane wabo urazwi. Umunyakibi aheza nabi. Umunyakibi aratoha akanya gato, ukabona uyo mwanya ashizwe hejuru na Satani ariko arakora ibintu akiyumva ko aragakomeye. Imana ikanabireka. Ndabireka kugira ngo nezerewe ko Yesu ankunda, arankunda jewe, arankunda umwami. Nezerewe ko Yesu ankunda, naho ntabikwiye. Nezerewe ko Data wa twese yamenyesheje urukundo rwiwe, mu vy'Imana yavuze byose, nta kiruti ko Yesu ankunda. Nezerewe ko Yesu ankunda, arankunda jewe, arankunda uyo mwami. Nezerewe ko Yesu ankunda, naho ntabikwiye. Bakunzi bahora CANAAN TV, turanezerewe ko Yesu adukunda, turanezerewe ko Yesu atwitayeho, turanezerewe ko Yesu adufitiye imigambi myiza. Reka dusenge. Mwami wanje, Mana yanje, umutima wanje uraguhimbaza, umutima wanje uragutazira, kuko wangiriye neza, kukumenya n'umugisha, kugendana nawe n'ivy'igiciro kinini. Umugororotsi arahiriwe kuko agendana nawe, kuko mwitwararitse. Mana ndasenga, nsabira batarakumenya kukumenya Mana, bamenye uburyohe bwawe, bamenye urukundo rwawe, bamenye imbabazi zawe, bamenye ubuntu ufise. Uri Imana nziza, uri Imana idukunda. Mukunzi mwiza, ndagushimiye ko wumvise ugusenga kwanje. Icubahiro cyose kibi cyawe, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umwami wanje, senze nizeye ko vyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo umugororotsi arahiriwe kuko Imana imwitaho muri byose. Haleluya. Umugororotsi arahiriwe. Amen. Kuko Imana imwitaho, Imana imugwanira intambara, Imana imubereye maso muri byose. Reka dusome ijambo ry'Imana, dusome muri Zaburi igice cya 32, dusome kuva mu murongo w'8 amace dusimbira ku 10 dushikane ku 11. Nzokwigisha nkwereke inzira ucamwo, nzokugira inama, ijisho ryanje izokugumako. Abanyakibi bazobona imibabaro myinshi, ariko uwizigira Uhoraho imbabazi zizomukikiza irya nino. Yemwe mwabagororotsi, munezererwe Uhoraho, muhimbagwe. Yemwe abafise imitima itunganye mwese, muvuze impundu y'umunezero. Haleluya, haleluya. Murumva ingene umugororotsi ahiriwe, afise isezerano rikomeye. Haleluya. Umva ingene rivuze ngo nzokwigisha. Iyi ni Imana iri kuravuga ngo jewe nzokwigishiriza. Haleluya. Nkwereke inzira ucamo. Imana igihe uyigize ya mbere, Imana igihe uyigize ubuhungiro bwawe, igihe uyigize umwami wawe vy'ukuri. Haleluya. Ikuja imbere, ikuja inyuma. Kuko ikugiye inyuma woca mu nzira utari ugatemba, ariko igucisha mu nzira nziza. Haleluya. Igucisha heza. Niyo ugeze habi irakurerura, twarabivuganye. Iyo ugeze mu gihe gikomeye, Imana ikurerura mu mababa yayo. Haleluya. Ikagutwara ikakurenganya. Uyu n'umugororotsi yamenyanye nayo, akagendana nayo, akarongorwa nayo. Murumva ko umugororotsi ahiriwe. Haleluya. Ngo nzokwereka inzira ucamo. Sinzogucisha mu mahwa, sinzogucisha hanyerera, sinzogucisha mu misozi miremire utabasha kwicanamwe. Oya. Naho niyabyemera kwigucishamo, izo wigucishamo kubw'impamvu. Haleluya. Kugira ngo igukomeze. Amen. Mwe twabona inkukuma yarara ikajyana utwana twayo hejuru ikaturekura,
kugira ngo itwigishe, ariko iri munsi ikica munsi yabwo ikaja kubutegera. N'Imana igihugu cije mu bikomeye bigomba kugukuramo umusirikare akomeye kugira ejo uzogwana urugamba, Imana izogutuma kugwana udafise ubwoba, mwaramenyanye nayo, mwaranywanye nayo, warayizigiye. Haleluya. Ukamenya ko idahemuka. Haleluya. Ngo nzokugira inama, ijisho ryanje rizokugumako. Urumva, wazokugira inama, azohora kugisha inama, akubwira ati ikintu gikore, niwagikora urahuramwo n'ingorane, niwaca muri inzira urahuramwo n'intambara, ati iki kintu niwagikora uzogihomberamo, atariko niwakora gutya na gutya byose bizogenda neza. Mwibuke n'intwari zo kwizera bavuga muri Bibiliya, bara abantu bagisha inama Imana. Mwibuke Dawidi nta ntambara aja kubona atabanje kubaza Imana. Imana imubwiye ati sigaho, yarareka. Yoshua intambara yagwana yabaza Imana, tikora gutya, ikamubwira ati mwana nje ntutinye, ndi kumwe nawe, ntutinye, urugamba genda, nta mwasa azoguhangara. Haleluya. Ariko twebwe abana b'abantu kenshi dukora uko tugomba, tugwana mu byiyumviro byacu, mu nkomezi zacu, mu bwenge bwacu, nivyo dukora. Ariko Imana iri kwirabwira umugororotsi ngo arahiriwe, kuko umugororotsi arongorwa n'Imana, yumva ijwi ry'Imana, agendana n'Imana, akorana n'Imana. Haleluya. Imana nayo ikamusezeranira igisezerano ngo nzokugira inama, ijisho ryanje rizokugumako. Haleluya. Ngaha ku murongo w'10 ngo abanyakibi bazobona imibabaro myinshi. Abanyakibi, urumva umugabane wabo urazwi. Umunyakibi aheza nabi. Umunyakibi aratoha akanya gato, ukabona uyo mwanya ashizwe hejuru na Satani, ariko arakora ibintu akiyumva ko aragakomeye. Imana ikanabireka, ndabireka kugira ngo zimutibure nk'ibuye rikoroka rikameneka. Haleluya. Abanyakibi baheza nabi, uzugendereze muri tware y'isi. Abanyakibi baheza nabi, abanyakibi baheza nabi, kuko umwami abakorera nuko ameze. Umwami abakorera nuko ameze, araguhemba akakuduza, ariko impera n'impera arakurekura, kuko ega harahatarenga. Harahatarenga, hari ibyo adashobora, hari ibyo adashobora, bishoborwa n'Imana rurema yonyene. Haleluya. None mwumva ko kwizigira atari wonyene uyashoboye ibyo nasobuja Satani adashoboye. Narababwiye ejo bundi umugore mwagenda kurondera amapawa, ariko je nayo mapawa je narayaravye. Urumva ayo mapawa izo nkomezi yagenda kurondera byari zo kubona ibyo abantu, gusoma umuntu, kuroga abantu, kwica abantu. Kibaza kumva Satani ngena akoresha nabi, ayimarira ko umuryango we warawuheze. Haramara abo bavukana, aramara abana ba mwene wabo. Umwe aramunanira kubera yari protege, yari afise amasengesho, Imana yaramurinde. Abantu basenga bararinzwe. Hama yifuza ubwo bushobozi bwo musengeza na wiwe. Yari umwana wa mwene wabo, yifuza ubwo bushobozi ko abapfuma bamubwira ati uyu ntidushobora kumubona, ntidushobora kumuronka, ko ari protege. Rero umugororotsi ararinzwe, umugororotsi afise protection idashobora guhangagwa na Satani. Haleluya. Haleluya. Rero abanyakibi murumva umugabane wabo barabapfa rubi. Haleluya. Ngo ariko uwizigira uhoraho, imbabazi zizomukikiza irya nino. Mwumva irya nino ararinzwe. Haleluya. Umugororotsi ingabo zimukikije n'indiri. Haleluya. Kuko Imana ibereye maso umugororotsi. Niryo nisezerano dufise nk'abana b'Imana, ngo yemwe mwabagororotsi yemwe mwabagororotsi munezerere guhoraho, muhimbagwe. Urumva abagororotsi ngo tunezerere guhoraho, duhimbagwe ko turahiriwe, turabahigwa. Umugororotsi n'umuhigwa, tunezererwe Imana, duhimbaze Imana, dutazira Imana, dushime ibyo dukorera ku munsi ku munsi. Haleluya.
ngo yemwe abafise imitima itunganye mwese muvuze impundu y'umunezero. Haleluya. Tuvuze impundu y'umunezero kuko turarinzwe, kuko utubereye maso nta na kimwe kimusoba. Haleluya. Ijisho ryiwe ribona hose. Umunyakibi ariko aracura umugambi, ijisho ry'Uhoraho riba ryamubonye. None kangahe mwumva ati Satani yateguye agisida ku buzima bwawe, atariko Imana iyikuyeho, kandi amasinyu ukayabona ati agisida yari mortelle, ukaja ubona agisida irabaye mugabo ubuzima bwawe burarokotse. Imvumana taba yibiye akabanga umugororotse, ngo nta kintu na kimwe cyo kwigora ikora itibiye akabanga abasabyikazi bayo. Cyangwa ukajya wumva ngo Satani agomba kugutereza ingwara runaka, kandi ukajya kwa muganga bakayitora, hanyuma mugasenga ingwara ikadisparesa. Ni kenshi Satani azana amayobera ku bana b'Imana, ariko Imana ikayahishura, kuko ijisho ry'Imana rishoboye byose, ribona hose, n'ukuboko kw'Imana gushoboye byose. Rero murumva ko umugororotse ahiriwe. None ga muntu w'Imana utaramwizera, umva utari kurahomba, umva utari kurahomba, umva udakwiye nawe kuba mu mugabane w'abana b'Imana, ukinjira mu bagororotse barindwa n'Imana, batunganirizwa n'Imana, bagirwa inama n'Imana. Haleluya. Bashoregwa n'Imana mu rugendo rwabo. Ndakwifuriza kugira iyo nyota. Haleluya. Ndakwifuriza kugira iyo nyota, kuko ni wayigira Imana yoyo irihuta. N'ijambo ry'Imana rinavuga ngo ehe ngo ndi ku muryango umutima wawe ndiko ndadodora. Haleluya. Ngo ni wemera kunyugururira ngo ndaza ninjire mbane nawe. Imana nta muntu n'umwiforsa. Reka ikikora mugabo igumira kwiravuga, igumira kwiravuga ushika ukozweko, nawe ukumva urifuza, ukumva inyota yo kuba muri uyo mugabane. Haleluya. None wumva atakanyota uragira, koko nawe woba brema mu mugabane w'abana b'Imana, barongorwa n'Imana, bagirwa inama n'Imana. Haleluya. Ariko urumva ngo nzokwigisha nkwereka inzira ucamo. Urazi kwigishwa n'Imana idashoboye kuyoberwa inzira, idashaka kuyoberwaho umugisha wawe uri, idashobora kuyoberwaho amasezerano yawe ari. Mwumva atari iby'igiciro kinini. Haleluya. Ngo nzokubwira inama, inama ikubwira ati mwana wanje ikintu ugikore, niba gikora kirakumerera nabi, kora iki kizogenda neza. Mwumva gabasha bitaryoshe. Haleluya. Ngo ijisho ryanje rizokugumako. Kurazi kubona ijisho ry'Imana riguma inyuma yawe. Ijisho ry'Imana rivuga ngo ahantu hari no ifoko ndekura ingabo zimurinda. Ashitse ahantu hameze na ijisho ry'Imana rikaguma kuri wewe. Imana ibereye amaso umugororotse. Haleluya. Ngo umva wabanyakibi mwumvise umugabane wabo, wowe urazwe nta nono kwirirwa mvuga, niko nivugira ku bagororotse. Ngo ariko wizigiye Uhoraho imbabazi zizomukurikira ijya nino. Imbabazi ijya nino, wibera mu mbabazi, uryamira mu mbabazi, uvyukira mu mbabazi, ukorera mu mbabazi, uhagarara mu mbabazi, utambukira utambukira mu mbabazi z'Uhoraho. Haleluya. Haleluya. Ngo yemwe mwabagorotse munezerwe Uhoraho muhimbagwe, yemwe abafise imitima itunganye mwese muvuze impundu y'umunezero. Mwumva ndakwiye kuvuza impundu y'umunezero abafise uwo mwami. Haleluya. Rero nshuti yanje wowe utaramwizera, ndakwifuriza kumwizera. Ni inyungu nziza n'umugabane mwiza utabora twahawe, n'umwami mwiza akundana, n'umwami mwiza agira neza. N'ukuri inyota yiwe nuko abona abana b'Imana baguwe neza. Rero ndakwifuriza nawe wamumenye kutava mu mugabane wawe, ubwo umurongorwa nawe, ubwo umugendana nawe, kugira wigumire mu munyenga w'Uhoraho. Mana yanje mwami Imana, ndagushimira kandi ndakurinahaza kuko uri umwizigirwa kandi uri umukunzi mwiza.
ugirira neza abana bawe uko bukeye nuko bwije, kandi niyo nyota ufise. None ndasengera batarakwizera kukwizera Mana, mpwemu yera ndasabye umanura ubushobozi bwawe ku muntu wese mukunda atarakumenya, ataramenya umukundo g'umwami, ataramenya imbabazi z'umwami, agira inyota yuko umurondera, kuko umwami we yama yiteguye, imbabazi ziwe ziracahari munsi y'umusaraba, amaraso aracatemba, areza kandi agatunganya bataratunganya. Mukunzi mwiza ubikore wiyubahishe, hama icubahiro cose kibi cawe, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umwami wanje, senze nizeye ko byumvise. Amen, amen. Imana yo mwijuru ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza.